Мукъалахь вай дуьйцур ду тахана вайна уггаре чӀогӀа оьшуш болу барт, массо а хӀуманал хьалха вайна оьшуш болу барт. Барт иза ницкъ бу. Боккъала а вай динан, вай махкан, вай къоман даггара сагатлуш лелаш вай далахь, массо а барт бан хьовса деза вай. Шена аьллачун, шена хиллачун къинтӀера а довла. Вовшийн къинтӀера ца довлуш, хӀинца санна вовшийн ле а луьйш, Ӏиттарш а еш, хьагӀ гамо а лелош, кхидӀа дӀадаха йиш яц вай, Делан дуьхьа лелаш вай далахь. Де дийне мел долу а сийсаз хуьлуш ду вай, оьшуш ду вай. АллахӀа вай аьтто хӀунда ца бо те, я вайна хилла хӀун хуьлуш ду те аьлла бала а кхаьчча, шен динан, къоман, махкан сагатлуш волчун, вай хьал дикачу агӀор хийца лууш сагатлуш волчун жоп ду Къуръан чохь, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь а. Вай декъаза синош ларош, шайн декъала синош вайна хьалхара дӀаделла болу вай къонахой тарихехь а. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». АллахӀан, цуьнан элчан муьтӀахь хила, вовшийн къийса а ма ло, мостагӀчо эшор ду шу, ницкъ дӀабер бу шун. И ду вайна хилларг, вовшийн къийсалуш ду, декъаделла барт бац, АллахӀ бакълийна.